Ahí estamos. Canción número 9. Five Minus y Pulu. ¡Vamos! Mis ganadores. Esto es como no vayan a Eurovisión. Me da un parrus, te lo juro, como no vayan. La gente la canta. Se la sabe, la peña se la sabe. Sé que en algún momento leí el nombre de los instrumentos este, pero imposible que me acuerde. ¡Ah, y el baile! ¿No van a hacer el baile? Ah, pues a mí el baile me encantaba. Pues qué pena, porque a mí el baile este me gustaba un montón. Uy, la cámara, que si se escoña la cámara ahí. Van a hacer el baile. ¡Bien! Ahí está, es que me encanta. Ya, como me lo sunda el jurado. Ok, a saber. No sé, yo creo que sí van a ganar, de verdad. Me parece que es muy buena. ¡Hey! Todo el mundo ahí. ¡Hey! Es que es muy buena. Las voces del directo quizás estuvieron mejor en la semi. Pero quizás aquí se están dejando llevar con toda la energía. ¡Mira! La primera vez que escuchamos la canción, el principio de la canción nos choqueó un poco. Pero vamos, en cuanto la escuchas dos veces ya estás dentrísimo y estás ahí pegando botes. Bueno, es que esto, como háganlo seguir. ¡Bien! ¡Mira! ¡Qué plano! ¡Qué fotografía final más chula! ¡Bien, Estonia! Hay una bandera española entre el público, me dicen. Oye, Estonia, por favor, yo no os pido nada nunca. Por favor, llevarme a estos. Puntos de Estonia. Ganador. Bueno, no sé cómo lo van a decir, pero yo creo que van a decir ganador directamente. Ah, no, tercero. Uy, qué emocionante, por Dios. ¡Ay, Dios mío! ¿Quién ganará? ¡Oli o Pulu! Superfinalis, Oli. ¡Ay, por favor! ¡Por favor! Yo voy con Pulu. Con 5 minutos y Pulu. Eesti Laul 2024, võitja. Eesti Laul 2024 võitja on 5 miinust ja Pulu. Ay, me da muchísima pena por Oli. Me da muchísima pena por Oli porque es que segundo año con segundo tema Raquen. Segundo, o sea, que lo siga intentando, por favor, porque Oli tiene que ir a Eurovisión. Oli tiene que ir a Eurovisión algún año. Jolines, qué mala suerte. Pero, por favor, yo estoy muy contento con esta canción por Estonia. Muy contento, porque es que de verdad que me parece que va a ser de lo mejor que vamos a tener en el año.
Qué guay, qué guay. Siitä tulevat.